Ndabaramukije, akazina kanje ni Ingabire Nina Gloire, nkaba ndi umukozi wa No Repentance No Heaven TV, nkaba nkora mu gisata co gufata amasanamu. Nkibona ababikora nabona ari ibintu bigoye cyane, ariko uko nabyinjiyemo nkabiha umwanya nkanabikunda, nasanze ari ibintu biryoshe cyane kandi ari ibintu binoroshe. Kubw'ibyo byanyeretse yuko igikorwa iyo ugikunze ukongera ukanagiha umwanya kiragushikana kure cyane. Ico nobwira abakobwa bagenzanje nuko bokunda uwo mwuga, bakagerageza bakawuhereza umwanya, bagashiramwo n'inguvu kugira bashobore kumenya, na cane cane naho tumenyereye yuko abahungu aribo babikora, nukumenya yuko namwebwe bakobwa murashoboye. Mubihe umwanya mwongere mubikunde, byose birashoboka. Mu myaka 5 nkaba nibona yuko nzoba ndi umwe muri 5 ba mbere mu gihugu cacu c'u Burundi bashoboye gufata amasanamu neza, mbere bikazotungisha umuryango wanje, bikazotungisha n'abandi batandukanye. Murakoze.